A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1081. Bha cuid de dhaoine air an t-seann Ghàidhealtachd air an ainmeachadh Fhir Gobhair. Mar bu trice, 's e Murchadh a bha air an duine mar ainm baistidh. Bha barrachd air aon duine air an robh Murchadh nan Gobhar. Tha iad a' nochdadh ann an cunntasan eachdraidheil agus ann am beul-aithris. Chaidh sgeul mu Fhearghus a chruinneachadh le Calum Iain MacGill-Eain bho Iain Dòmhnallach ann am Bràigh Loch Abar. Seo agaibh geàrr-chunntas dheth. Bhiodh mòran Èireannach a' tighinn a dh'Alba agus iad a' reic ghobhar. Bhiodh Murchadh a' ceannach feadhainn bhuapa agus gan reic thall 's a-bhos. Chuala e gun robh fear a bha seo, an Caiptean Dòmhnallach, ag iarraidh feadhainn a cheannach. "Dè tha thu ag iarraidh orra?" dh'fhaighnich e de Mhurchadh. "Dà shastan air a' chiad tè," fhreagair Murchadh, "agus an dùblachadh gun deireadh." "Och, gheibh thu sin," thuirt an caiptean. "Bi an seo leotha a-màireach aig uair feasgar." Dh'inns an caiptean do choimhearsnach gun do cheannaich e gobhair aig prìs reusanta, dà shastan air a' chiad tè agus an dùblachadh gun deireadh. "Tha iad daor aig a' phrìs sin," thuirt am fear eile ris. "Dùblaich thusa tastan. Chan fhada gus am bi e seachad air not, agus an uair sin dà not, agus mar sin air adhart." Thuig an caiptean gun do rinn e mearachd. Bha dìreach aon dòigh faighinn a-mach às an droch mhargan. B' e sin na gobhair aig Murchadh a chur iomrall. Cha bhiodh comas aig Murchadh tighinn aig uair feasgar. Chaidh na gobhair a chur iomrall air Murchadh. Cha d' fhuair e na gobhair còmhla gu anmoch air an oidhche. Nuair a nochd Murchadh agus na gobhair aig taigh a' chaiptein, thuirt an caiptean nach robh e a' dol a ghabhail riutha. "Bha duine a' dol gan ceannach bhuam, 's ann do dhuine eile a bha iad," thuirt e. "Ach nuair a thàinig e gan iarraidh aig uair feasgar, cha robh iad ann. Cha b' urrainn dhuinn mar sin am bargan a choileanadh." Fhuair an caiptean a-mach às an droch mhargan a rinn e, agus b' fheudar do Mhurchadh nan Gobhar smaoineachadh a-rithist.